Amor, tráeme el champú. Ya voy. Champú. Este gato botándome los vasos. Va pues, tráeme el champú, ya es tarde. Ya voy, hombre, qué impaciente sos. Tomá, ve, aquí está el champú. Mucho te habías tardado. El aceite se me está quemando. Qué raro huele este champú. Uy, amor, ese champú huelía un poco extraño. Qué raro. Toma, aquí está tu desayuno. ¿Y qué tal te parece? ¿Te gustó? Amor, esto está como raro. Qué frío te agarra, vos.